Rākharā Sunday li i maleisāmara, phungyarli TBCA wui Sunday School ojābingwui meeting leidalei chili i ungzang haora. Iwui shongzāwui vang, meeting chiwui vang seihā kasā milu. I makhalei atam tharanli pastor wui otsin hi ishiwui associate pastor Ojā Victor na singmira. Iramnao makharingla rāhaokida ina shapshi tuina ajawui Bible hi ina teokha hāngmi. Kala ashama Prohowui phakazā chilila iramnao makharingbingwui vang, phaptāpai, shurpai, meikhavaiwui vang eina ina shapshi tuina sāhaoga. Marakakhali iramnaona chungmeikha ishi Tangkhul tuina sāga kha, ithumli rāzanglaga khumi sāhaokida athumli ithumna yangsangkhami phāya. Chieina ashama Prohowui phakazā hila iramnao makharing akha khani kachungda rāzanghaokida shapshi tuina sāhaora. We all make decisions. Decisions shape the trajectory of our life. Who we are, what we will be, are largely decided by the decisions we make. If you are a leader, your decisions will impact the people who are following you. If you are a politician, your decisions will affect the land you are ruling and leading. As for individuals like us, the decisions that we make will determine the directions of our life. Decisions are to be made wisely because they have consequences. The kings of Judah and Israel made the wrong decision not to follow God, and in so doing, they lost the kingdom. First Israel, then second Judah. The decision not to follow God cost them their kingship, their lands, their freedoms, and their life. That is at a higher level. For many of us, we make decisions at the everyday level. It is going to affect our life. There is a difference in the way the world look at the decision-making process and its consequences. One of the major Indian philosophies say that what you decide, you will reap equally. If you do something bad at the value of 10, you will reap a consequence at the value of 10. What you do will be given to you, returned to you in the same measure. That is how some philosophies will look at decision-making process. Sometimes we wish it be like that because some of our leaders make the wrong decision and we wish that the consequences would be the same for them. But for Christians, there are consequences, no doubt about it. But consequences do not equal condemnation for Christians. Why? Because of the work of Jesus Christ. If the decision that we make equals to condemnation, then it would be a very difficult life for many of us. Because we do things, we say things that are horrible. And we wish that we would not be punished in the same measure. But we have to thank God because in Jesus Christ, what we do, yes, there is consequence, but there is no condemnation. We can always correct our life. There is always room and time for our life to be redeemed. The Bible text that was read to us, Isaiah 9, verses 1 to 4 and following. As Christians, we have to be careful here because Jews will read that differently, and even Christian scholars will read that differently. But many Christians believe that this is a pointer to the coming of Jesus Christ. Mistakes were made in the past by the kings of Israel and Judah. There will be exile, but there will be restoration. Not because the Israelites are good, but because God is good. For us also, we make bad decisions. There will be consequences, but that is not condemnation because of what Jesus has done for us. Jesus has come to take away the stings, the poisons of the sins that we have done. There is always a time and opportunity to correct our life. And this grace is given to us. We should be very, very careful not to confuse that the strength to correct my life does not come from me. It is given to me by God. Because by myself, however good my intention, I cannot correct myself. It is good to remind us at such moment there is sin. Now, many of us understand sins at different level. Many like to define sin as systemic level, as societal level. But yes, there is sin at societal level. But this morning I would like to draw attention to sin at a personal level. That sin is there right inside me. And this is something that I cannot conquer by myself. It is only God in Jesus Christ that can help me conquer it. Yes, we make decisions, consequences, but consequences do not equal to condemnation. Christ has come to correct our life. Every day, every moment, we can do that. Therein lies our hope that we can walk into tomorrow. We can take the next step because God is there waiting for us. The light is there waiting for us. And if when God brings His light to us, He will show us the path also. And He will give us the strength to walk in that path also. That is the good news, that we may have broken the world, but God has come to repair it. And to repair, God has given us the equipment also, the resources also. God just does not command us to follow Him, but He will give us the resources to follow Him faithfully and fruitfully. There is always chances. Your next step, your next outlook in life is always protected and designed by God. If we accept that, then we can go forward with hope. Solomon awunga thikahai thili, awui wungram hi khani sāda ngalāk haowa. Awui naomayara Rehoboamna azingshongwui ram chi, Judah kaho chi khuihao. Chieina awui nao makhaning, kha Varivarana kapangkhui kahai Jeroboam kaho akha mipā china atungshong chi ana mungthuihaowa. Atungshong chili Israel hoi, azingshong chili Judah hoi. Jishu Khrista marāranglakha atungshongla azingshong ram chila shimānhaowa. Israel ram atungshongpa china Jishu Khrista marāranglakha zingkum 736 mamangli shimānhao. Azingshong Judah china Jishu Khrista mapharāranglakha zingkum 600 shukhui mamangli shimānhao. Khiwui vang eina shimānhaokhala da khangazek atam tharan hili Israelwui marānbingna kahāng moreiwui vang shimānkahaina kajina. Nathumwui moreiwui vang, nathumli akhava sāda khaleibingwui moreiwui vang ram khani hi shimānkahaina ji. Isaiahnala hāngpapama, Jeremiahnala hāngpapama, Amosnala, Hoseanala, Micahnala hāngpapama. Atam chitharan chili kathānabing hina thānlaga kashurabingla Varivarali mashurla achacha khalattawui sākhangai chi sāthuihaowa. Kayākha chakshi sākhala jiakha, Amoswui tuiliya, Kathānna mibing hina kachamnaobing hili phayop akhawui vang yorzai, yorzai jihaolei. Kachamnaobingli kathānnabing china yangki sheba sāki kajipa maningla, kha awungapa china kathānna kashāngpa hina a phayop akha longhaokida kachamnaopa chili ana yorlaga phayop lokhui. Amosna chi hāngda khaleina. Chiakha chaksi sāhaokida ram khani chi shimānkahaina da. Ram khani kashimān chi ngaleimang kashimān maningla, kha athumwui ningkhānla, athumwui mirinla, athumwui khayāla shimānserhaowa. Athumli chakshilāk eina sā china. Chiwui atam tharan chili rai rātālaga chakshilāk eina kasā hi Israelli rai rātāda khalei Assyria pashili chakshimeida kasā hi maleisā china. Chieina marānbingna, Varivarana nathumli bichar kasāna china. Ithumna arui theida khalei hi, chi atam tharan chili awungabingna phaklāngli, or maningkhala nganungkuili yeksangkahai, kapisangkahai athishurdava, Assyria wui awunga china Israelli rai rātālaga Israelnaobingna chakshilāk eina sākahai chi, chili athumna kapisanghaida khaleina. Khuikharan mang maningla, kaikhabingli khanā kasā rantāmihai, anatang kasā rantāmihai, amik khokshokmihai, laga kathānnabingli ahui chila ngakhunshokmi china. Thāda, athum chakshilāk eina kasā chi. Chieina yangunglaga hi khiwui vangla da khangahān atam tharan chili Israelwui marānbingna, nathumna morei sākahaiwui vang hithāda kasāna kaji hi athumna hāngda lei. Isaiahna hāngda khalei paova, chithāsāilala, khamathā atam, kahor atam chi rāsāra. Nathum tangkhamangli nathumna morei china thanzang eina nathumna vāsāilala, kahor atam chi rāsāra kajina. Ithumna thei, ithumna shitkasangli kahor chi Jishu Khristawui atamli khuirāya da ithumna shitsanga. Ithumnala, ithumwui mirin hi maningkashar atam tharan chili, morei kasā atam tharan chili tangkhamangli vāzanghaipai. Israel, Judah thāda. Chi atam tharan chili ithumwui mirinli chotlāk kahai, khananglāk kahai chi ithum khalattanala khuirāpai china. Varivarali kashur hina phāmeiya. Chotlala, Varivarali kashur hina phāmeiya. Varivarali shurhaokida nawui kakhanang kachot hi maleiluimara kaji hi mamashungmana. Hipai. Ithumna Bible yangakha Varivarali kashur mibing hi kakhanang kachotla leipapamei. Maleimara kaji mahāngpaimana. Kha khangatei pava Varivarali kashur tharan kakhanang kachot rālala, ithumwui mirin chi kakhanang kachot china semkāmira kajina. Semtāmi kajipa maningla chang, semkāmira kajina. Kajipava Varivarana zanghaokida kakhanang kachot chili yuira, kala kakhanang kachot china ithumli phainai sākahai maningla, kakhanang kachot chieina ithumwui mirin hi semkāmira da hāngda khaleina. Varivara ithumwui kahorna, Isaiahna arui hāngda khalei. Kahor kajiwui pangshap hiya ithum aruihonna mathālāk eina theikahaina. Aruiya kahor jiakha, ithum atamli kahor jiakha light hi eina thāda ithum phap tāpaida khalei chang. Light hi maleisāsi chiya mirin hi kathā marao. Light hi maleisāsi internet maleimara. Internet malei atam tharan chili ATM paisāla khuishokpaila maleisāmara. Nana ot loki jilala, Amazon kasāli, Flipkart sāli loki jilala masāpaisāmara. Shim ungkhavai ticket khuiki jilala light maleikha masāpai. Pao chihoki, email chihoki jilala light maleikha masāpai. Telephone sāki jiakha light maleikha masāpai. Light maleikha mirin hi sheishukai, ritkai kathāna. Isaiahna hāngda khalei hiya, kahor ithumwui tangkhamang mirin hili kahor akha rāra. Jishu Khrista Varivara rāra kajina. Varivara kahor chi ithumwui tangkhamang mirinli mazangakha ithum hi ngathāshilāk china. Varivara maleikha ithum phei ngaphokpai, khorchopli tāsangpai. Varivara maleikha ithum makaphā sālaga kachot kachāng kharā atam tharan chili, ithum yangvākhavai maleisāmara, ngakaokhavai maleisāmara. Kha shitkasangbingwui vang kachot kachāng kharā atam tharan chilila Varivarali yangvāpai. Chikathā atam tharan chili ithumwui krush chila ngavengmeiya. Khiwuivang khala jiakha Jishu Khristana khaung ithumli phungchangna haokida. Jishu Khristana ithumwui mirinli, Varivarana ithumwui mirinli kharā atam tharan chili, kahor sāda kharā atam tharan chili, ithumwui mirin shongfa chi ana chitheimi, kali zatru khala kaji chi. Chi katheimang maningla, ithumli mirinwui shongfali zatkhavai pheihopla Varivarana sangmi. Varivarana ithumli chili vālu jihaiakha saksāla saksāmi, romsangla romsangmi. Ithumli shim semlu jiakha Varivarana shim semkhavaiwui vang lanla otla ithumli mi. Ithumna theikaji paova, Varivarana mida khalei ot chi ithum khalattawui mirin semkhavaiwui vang masāsei. Varivarana ithumli paisa nawui mirin semlu da mihailaga ithumna paisa chieina ithum khalattawui vang mang sāthuihaiakha chi moreina ji. Ithum tangkhamangli zatluihaora, kala ithum kashimān atam hi rāluihaowa jina. Ithum athang Ojā Victor na hāngkahai thāda, atam atamli mibingli ithumna mission zatda khalei hi phālāk jina. Thāda khamorli Varivarali shitsanga da hāng, kha otzatpali shitkasang chi malei jihaiakha khanangmeithui kaji Vareshi rin akhana. Khipāshina Varivarali makashitsang maleida shitsangsera. Kha mirinli shitkasang chi kachithei chi darkar kasāna. Ishi church na Varivarali shitsanga jihaokida Varivarawui ming singlaga mi khangateili sheba kasā hi kashunglāk kahaina da iya khui. Fasting kasālila langmeida iya khui. Hikathā hi, mili kaphā kasā hi. Fasting kasā hila phālāka. Kha mili ngachonkhami, sheba sākhami leikashi hi kachangkhat Jishu Khristali shurda khaleiwui amahā akhana da khui. Chieina ithumna Varivarali shitsanga jihaiakha otzat eina chitheiphalungra. Ishili church li Varivarana lumashanmida, chili sheba sākhavaiwui vang lanla mihaira, otla mihaira. Ishina ishiwui vang mashichinla, miwui vang mida khalei chi khamathāna. Chi nathumwui sheba sak, nathumwui khalao, nathumwui khami seihā eina kharāna kaji hi nathum mamalaiphalungra. Hithāda sāda khalei Varivarana yangtālaga nathumli ningyānglākda leira kaji hi i shitsanga. Varivarana ithumwui mirinli kahor kapkatā atam tharan hili, kahor chi nawui eina kashok maningmana. Kha kahor chi Varivara eina kharāna kaji hi ningshi theida ithum ringphalungra. Varivarana ithumwui mirinli kahor rākapmikahai atam tharan hili ithumwui mirin hi ngakai khangai eina ngachei papama. Arui ithumwui athang Bible apam pākahai chili, tuizā mati chili mitnao da akha zangda lei. Mitnao hi nathum kaikhana phaningungda leira. Gideonna Midiannaobingli awui atamli rai rātālaga ana yuida. Gideonna khayui hi rai khai singlaga mayuimada, mitnaobingli, Midianites, shapchi tuina Midianites da. Athumli rai khai singlaga mayuimada. Kha Gideonna kathāda yuikhala jiakha mi thing thumrāda khani rai sārāda ali ngasovā china. Kha Varivarana chungnaiya da chi khuishok khuishoklaga mi shākathum mang vā china. Mi shākathum mang khavā chila rai khai eina vākhayui maningmana. Kha meila eina talu singlaga vāyui china. Varivarana ithumli ngasomida leiakha, horngasakda leiakha, okathuiwui lan, okathuiwui pangshap, okathuiwui maikhayā pa china maningmana. Kha awui kahor china yuingashapa china. Gideonna mi shākathum, raimi shākathum, aruiwui Midianites kala athum lingsotda khalei Amalekites mi shānlaga makakhui shipaibing chili mi shākathum chieina talu eina meila chieina yuishapda lei. Varivarawui kahor kharā atam tharan chili ithumwui mirin chi chithāda ngacheingasaka, pangngasaka kajina. Zingkum thing khani mamangli ithumwui mirinli hormeithui kaji, okathuili hormeithui kaji Jishu Khrista hi rākahaina. Ana rālaga ithumli ringchithei. Kala khanaowali awui phasā hi krush tungli manglāli, phasā manglā hi krush tungli chikatmi ithumwui vang. Awui phasā tekkahai chi eina ari sāpaida ithumwui ngasheida khalei, kazāda khalei hi rāngasaka. Jeremiahna hili Gileadwui ari jiwo. Gileadwui ari chi ithumwui wuklungli manglāli khanangda khalei chi theisa. Chi Jishu Khristawui krush li tekmikahai, sāzamikahai asā chi. Kala ithumwui morei hi awui ashee krush tungli tāda khalei china pheomida khaleina. Ithum morei hi khipākha masāmara, kaji maleimara, ithum thangkachida sāi. Kha Varivarali yanglaga pheomikhavai posa. Thangkachida ithumna ithumwui mobile recharge sāda khalei thāda, Varivarawui pheokhami ithum thangkachida darkar sāda khaleina. Pheomilaga ringki kajina. Jishu Khristana ithumwui mirinli kahor rāmihaira, awui phasā tekmihaira, ari sākhavai, morei pheomikhavai ashee longmihaira kaji arui ngathor hi ithumna Lord's Supper atamli phaningungkida leidalei. Khamui shai chieina awui asā tekmikahai chi phaningungra. Gileadwui thao chi phaningungra. Awui tengkot hi ithumna mangrum chieina ana ithumli pheomida khalei, kala pheomikida leida khalei hi ithum phaningungra. Ithum ningshida awui khongpar hili rālaga ali khorumsa, kala ali ningshisa.